Hi guys. Yeah, good morning. CIA, CIA, you know. Nyob zoo sawv ntxov na. Hnub no xws li hnub Tuesday, lub 4 hli ntuj hnub tim 14 xyoo 2026. Kuv ces niaj tag kis tuaj no cov phooj ywg haus coffee ua si li no xwb tiag. Ces muab tham peb los li no rau nej sawv daws na. Hnub no vim cas kuv thiaj coj lub iav dub no na, rov qab nco txog lub neej thaum ub cov CIA tuaj nrog peb nyob teb chaws Los Tsuas na. Kuv muab tham peb los li no, hnub no kuv yog peb tag no Suav Xyooj, sawv cev lub koom qub tub rog lab Wisconsin na. Kuv kam hais los no vim kuv tseem nyob lub position ntawd. Ces kuv muab tham los li no rau nej tias, ho, kuv twb niaj hnub hais rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws, ua cas tau ob peb hnub no yuav muaj teeb meem tas npaum no rau peb. Xyoo no ntshe yog phem niaj los tsiv xyoo los yog ua cas, phem hnub los tsiv nyoog, lub hlis no los mus rau txhua hnub. Tsoom fwv lawv cov tub ceev xwm no yeej tshawb fawb cov neeg tsis yog peb xwb, txhua cov neeg tuaj nyob teb chaws no leej twg ua txhaum ces lawv txhom txhua hnub li. Tab sis peb cov Hmoob nyob hauv ib nrab kiag thiab no ces yog koj muab calculate los no ces peb cov Hmoob yog ib haiv neeg tsawg tsawg xwb tiam sis cas peb muaj teeb meem luaj thiab no na. Ces qhov no yog ib qho na, tsis hais poj niam txiv neej tus laus tus hluas li, sawv daws yeej ntsib teeb meem txhua tus. Kuv nrog tsoom fwv nyob state no tham los yeej tias kom nyob twj ywm ntawd tsis yog koj kuv, tsis yog tsoom fwv hauj lwm, ntawd yog lawv cov federal cov no thib hauj lwm xwb. Luag tsuas hais no xwb ces tsis zoo hais ib lo lus kiag li na kwv tij phooj ywg sawv daws. Pes toob yog cov tub txawj ntxhais ntse sawv daws cia kuv muab hais ob lo lus kuv dab neeg. Kuv rov qab los xav txog kuv twb pheej niaj hnub hais, 75, 85 peb tuaj Thaib teb ces 75 peb tawg teb chaws Nplog na ces peb tuaj nyob teb chaws no ces xyoo 2025 no rov qab mus yog teeb meem no kuv muab xav txog xyoo 75 thaj nam Phum Naj Pov thiab cov CIA thiab Thaib thiab lawv tawm tag nrho na, ces tshuav peb nyob peb yog cov yau, ces peb yeej xav tias yuav tsis muaj teeb meem vim tias huab tais lawv tseem nyob, tub npis Li Foom lawv tseem nyob, raws li nyeem lawv tsab xa nyas li nub xa nyas Vias Cas 18 qhov mas lawv yeej hais zoo heev os, ob tog los sib luam ces yuav rov qab los tsim thiab kho chaw pha tas nas lub teb chaws kom vam meej, muaj noj muaj hnav, muaj noj muaj haus mus li yav tom ntej. Tab sis thaum lawv tog koom nis, lawv tuaj pov khoo tau lawv ces lawv tsis ua li ntawd. Lawv txhom huab tais lawv, lawv twb toob kas paj huab tais lawv tsev neeg ces txhom huab tais lawv, txhom phas nyas lawv, txhom peb cov coj noj coj ua mus xam nas lawv dag ntawd, tiag tiag lawv coj mus rau txim cov nkuaj tuag. Thaum peb paub hais tias yog ntawd nyob tsis tau ces wb rho Amelikas tej niag qub riam qub phom ntawd coj rov qab los mus khiab pem hav zoov ces toj xub nrog lawv sib ntaus sib tua los txog ntau xyoo peb thiaj mam khiav tawm tuaj rau Thaib teb. Qhov no yog ib qho kuv rov qab los muab xav tias lub sij hawm ntawd yog vim cas peb thiaj li muab tej niag qub phom qub riam ntawd me me khiav pem hav zoov, vim lawv txhom peb cov nais, txhom peb cov neeg, ces peb thiaj li khiav na. Yog lawv ua zoo zoo xwb mas thiaj li yog tsab xa nyas xwb mas tsis muaj teeb meem li os, tsis hais Hmoob tsis hais Nplog tsis hais thub txhua ntxhaj txhua nphaum nyob lub teb chaws Nplog li na. Nws zoo li ntawd, tab sis qhov no yog qhov kev kawm rau peb ces los txog lub sij hawm no txhua hnub mas pom lawv txhom neeg tas li li na. Yog ua li cas thiab tsis pom qab yuav hais los twg na. Tiam sis peb yuav tsis zoo ua li 75 os, nyob teb chaws no kev twg os. Ces qhov no yog qhov tias koj yeej tsis zoo hais ib los hnyav, thaum twg raug twg twg lawm ces kav tsij cev tes rau lawv xauv es mus ris nim no lawv lub xauv tes ntawd, hnav lawv cov khaub ncaws ntawd mus noj mov luam tim ntsaus txaus saib lawv puas kam tso, qhov tu siab tshaj plaws yog vim tias lub sij hawm no lawv txhom tau peb cov neeg, luag lwm haiv neeg mas luag muaj teb muaj chaw muaj nom muaj tswv ces lawv tiv tauj lawv tej nom tej tswv ces tuaj twg tuaj lawv muab xa rov qab rau. Tiam sis peb li ces peb tsis muaj nom muaj tswv tsis muaj teb muaj chaw, ces thaum peb tuaj ces peb twb nrog Nplog liab no lawv ua tsov rog txaus nkaus lawm, peb mam li tuaj ces yog no nej tsis yog nej los mas tab sis tej niam tej txiv ua ces lawv muaj nyob hauv lawv lub hlwb na, kom sawv daws xav mus puas puaj phais rau lub neej yav tom ntej. Thiab tsoom fwv Nplog yeej tsis tshua kam txais peb cov Hmoob li, tsis paub lub neej yav tom ntej. los yuav mus xam los twg na. Nej cov tub txawj ntxhais ntse los txhob pw tsuag tsuag zog thiab os, li kuv hais ntawd. Ces nco qab ntsoov tias thaum peb tuaj nyob teb chaws no Amelikas tsis paub peb li, lawv tsuas hais tias hu peb ua Chinese Chinese xwb na, tiam sis mas tom qab no muab sib tham ces txoj nais phoo Vaj Pov nws lub tswv yim thiaj li los tsim tsa lub Lao Family no los rau kev nrhiav noj nrhiav haus thiab cov koom haum Hmoob Association no los nrhiav noj nrhiav haus. Peb pib kawm ntaub kawm ntawv, peb thiaj paub mus nrhiav luag ua laj ua kam li cas, qhov no ib qho tseem ceeb. Qhov thib ob tuaj yog lub koom haum qub tub rog tam sim no peb Wisconsin no kuv tseem tuav no. Ces lub no yog lub los qhia txog tej laj mej pej xeem Amelikas kom paub hais tias thaum nom tswv tuaj recruit peb pab ua kab tsov rog ntag tiag, es txawm li cas los ua tsaug rau tej nom tej tswv lawv coj peb tuaj txog teb chaws no, tiam sis laj mej pej xeem los kom lawv hlub peb thiab tias peb tau noj sia noj nyoog sib koom sib pab los lawm no xwb. Ces lub thib peb ces yog lub 18 xeem. Lub 18 xeem no yuav los pov puag thiab los address los kho Hmoob zej Hmoob zos, es kom tsis txhob muaj plaub tsis txhob muaj ntug, tsis txhob muaj xaiv tsis txhob muaj lus, es sawv daws thiaj li qab siab kawm ntaub kawm ntawv, qab siab khwv noj khwv haus, qab siab khwv noj khwv hnav, pw los tsaug zog ua dab tsi los nyab xeeb. Ces qhov ntawd lub 18 xeem yog lawv tes hauj lwm os, tab sis ntsia niaj hnub no sawv daws tsis ua li ntawd li na. Qab roob kev kos los sawv daws tsis kam los mus phua pha, plaub ntug sib ntaus sib tua neeg tuag pawg lug los sawv daws tsis kam phua pha. Tej ub tej no thaum nyuaj tuaj lawm sawv daws tsis kam phua pha, lawv ua teb tsis sib haum xwb na. Ciam teb Hmoob tus cwj pwm tseem nyob ntawd kuv tau kho ntau rooj li no los niaj hnub no Hmoob zoo li ntawd na. Ces yog li no tab sis Hmoob mas thaum twg tias muaj teeb meem tsis tuaj no mas sawv daws khiav nkaum tas hu muab piv li ob hnub ntawm pem Xeev Phos kuv mus xyuas na. Thaum cov aib txhom neeg heev thiab lawv nrog khaub ncaws hnyav pem mas Hmoob khiav nkaum tas tim tab laj Hmoob Vej Lej los mus tim tab laj tshav puam Hmoob Thaus tid los mus rau Hmoob cov tab laj mas tsis muaj neeg tuaj li lawm, tom peb no tib yam lawm. Es sawv daws nkaum puas muaj chaw mus mas ces li ntawd na, muab tham peb los pab pawg rau nej sawv daws xam lab kuv tus kheej mas kuv yeej muaj experience lub no los mus tias zoo li cas li cas no na. Ces yog peb tsis los kho thiab tsis xyuam xim tiag tiag, ces sawv daws yuav ntsib teeb meem xwb os. Es nim no ib co khwv noj khwv haus peb muaj, Hmoob yeej muaj nyiaj na, Hmoob txawj ntse, muaj doctor lawyer, Hmoob muaj nyiaj txog lab lab ntawm tab sis mas Hmoob tsis kam ua ib yam xuj luam dab tsi koom tes rau sawv daws. Koj ua ces koj ua koj, kuv ua ces kuv ua kuv, nyias xav ris nyias koob nyias npe, ces nyias xav ua tias qhuas tias yog kuv ua xwb tsis yog nej ua no. Tab sis tej no kav tsis ntev na, peb pom ntau los lawm na. Kuv li kuv twb retire no peb xyoo no, coob tus phooj ywg tias koj twb retire koj ua laus no koj tsis dhuav los no rau kuv, kuv tias mas tab sis thaj nais phoo Vaj Pov yeej hais tseg tias dua kuv lawm los nej cov ib txwm raws kuv nej tau xyuas qhov tias ua tau no na. No kuv pheej xav li ntawd xwb os, ces niaj hnub muaj dab tsi los tej nom tswv Amelikas lawv pheej hais kuv thiab no ces kuv thiaj pheej tawm los khiav li no thiab. Yog no kuv thiaj, lawv muab xa li cas rau kuv los kuv thiaj muab tso hauv no kom sawv daws pom thiab dab tsi los hais qhov tseeb xwb no na. Ces li ntawd na, es txawm hais los yog thiab tsis yog los sawv daws txhob xav li cas vim tias tsis paub yuav hais li cas li na ob peb hnub no, rau qhov tias cov neeg raug txhom no coob dhau thiab no yom. Ces li ntawd na, es kom sawv daws txhob pw tsuag tsuag zog thiab os, es yuav tau los xav tias yuav ua li cas no na. Tiam sis thaum peb ua dab tsi no yuav tau muaj kev ncaj ncees thiab muaj qhov kev yog coj los ua. Es sawv daws twb muab kev tsis yog coj los ua ne, kuv nom Suav mas yog tias nej ua tsis yog kuv tsis txhawb nej os. Ua yuav tsum kom kav ntev thiab ua yuav tsum kom yog. Thaum luag lwm tus nug, luag lwm haiv neeg nug, tej tub me nyuam nug los kom yus teb tau tias qhov no yog li no, qhov no yog li no, peb thiaj ua li no li no. Ib qho keeb kwm pab vaj ntag no, Hmoob tus cwj pwm mas Hmoob muaj tsis hais raws npau suav. Ua cas nim no cov hluas los sawv daws tseem hais raws npau suav thiab no ces kuv kiag tsis nkag siab lawm thiab no na, li cas los puas tsawg. Kom sawv daws noj qab nyob zoo na. Lub sij hawm no nyob Amelikas teb, kuv yog Nom Suav Xyooj. Peb niaj hnub muab hais ib co cov qub lus xwb los txhob xav li cas vim tias hlub sawv daws zoo thiab. Tus tsis raug mas kuj tsis muaj teeb meem, tus noj qab nyob zoo muaj nyiaj muaj txiaj muaj tab laj muaj kawm ntaub kawm ntawv siab muaj laj muaj kam ua mas tsis muaj teeb meem, tiam sis tus uas raug txim raug txhuv raug plaub raug ntug, vaj tse poob tag, me tub me nyuam los ua kais ua ntsuag, poj niam me nyuam nrauj tag, tus tuag li cas los muaj no ces muab xav cov no ces hlub heev thiab no na. Ces li ntawd na, kom sawv daws noj qab nyob zoo os, sib ntsib dua. Bye.